wewe tunaona yes haleluya ishana ya Pentecost iligoe ishana ya Pentecost iligoe nuko tukatokea amato atoshafiato alikuwa kwa Yesu imifundo ya kuhora ya checheka Yesu nashi cheke imani hayo Yesu ni mzima ni wangu mimi ukabemo mimi munagowe ukabani munagowe ukafisi mimi mvuga unagowe ukafisi mimi mzee unagowe kumjihuru mtakilio utakokuka yaba mwiza bamubi ukuchamukikia ariko hanuga aturi none yes ese kumuhamagara hari ijambo cy'utuka bamukiye inzira niyacano n'umuriro uzarugano
byawe siba byari umuntu w'isigo yashaka kuba mu rusengero bikamukubita basibona cyangwa cyahise uno kwigisha ibintu nyene uyabyaha kinjira kuko ariko yatewe n'ubushobozi bw'Imana rero ngero tugavyuka kugira ngo dutere ibisigo by'indabyo turere ibisigo byacu byaze ibisigo bifise intebe mu rusengero ibisigo bifise icyicaro ibisigo bifise icubahiro turwara kubitaha kandi n'ababyeyi tuve mu masenga amen haleluya yewe shema n'ikirenga ndasubiyemo amatombeshi avuye kurira hakurya y'amashema n'ubwato rukoreze ibifata agaciro amen cyangwa ngo yaje ngo bicaye Simona,